Naimbang Arabiyo aming kakabsat. Welcome to TJF Oahu. Our message for tonight is entitled Tibiyag nga Nabunga. Tibiyag nga Nabunga. Sakbay tayo nga ag-dive kada ito nga message tayo. I would like nga kablawang kay amin. Ditang agimgimong tata, ka nagbuybuya, agdengdengeg, tata nga rabii, kat sapay kumata, pudno nga sumagapsap da ito nga sarita, nga intid niya po Diyos kanya tayo amin itata. So, titulo na da ito, kat tibiyag nga nabunga. Agrugi tayo nga kakabsat, babayan iti panagkararag. O Diyos, kung manakabalin, agyaman kami unay, ti kinaayat mo. Ngayon mo, ti bugbugtong mo nga anak, tapnog sa grap, iti rigrigat, kan matay jay krus ti Kalbaryo, tapno, maddaan kami tinamnama. Nga, addanto, dita sibay mo, ijay langit, iti agnanayon. Dito'y daga, ado, iti suot ti biyag, ken ado, dagiti parparikot, iti agdama. Ngam apo, mamati kami king ka, nga sikatinamnamami, ket gapo tapudno ka, awan kinaulbod king ka, amin nga karim, ket matungpal to. Amumi nga madaeg mo dagiti kabusor, dagiti amin nga tattao, nga agar-aramid iti kadakesan nga mangdungyar kadagiti tattao. Kang runaan apo ammumi nga kasti kinunam na bilbileg iti adda ditoy biagmi ngem ti siya sinuman nga adda iti pagarian iti sipnget nga ipanguluan iti kabusor nga ni Satanas. Diyos, kung nakabalin, umay kami king ka, ket tulungan na kam nga umawat kadagit sa saritam. Sika kumay ti mga iturong kadagiti pampanunot mi, ken ti sarita nga agtaod iti pastor mi. Sika ti kang runaan, o Diyos, sika ti katanukan, sika ti maymaysa nga Diyos awan sa bali, ket agraem kami, agrukbab, kanagdayaw king ka, tatang rabii. Isagot mi dagitoy nga kanito, dawatin mi amin daytoy, iti napateg na bileg nga naga niya pumi nga Hesus Kristo. Amen. Amen. Okay? Anti mating si kaya amin nga kabsat, kakabagyan, gagayem nga datta, kablawang kayo, ti naimbag nga aldaw. At sapay kuma, tadaytoy, nga sarita ti Diyos, nga dinggantay amin, ket makatulong kanya tayo nga sumabat, kadagiti suot ti biyag, kadagiti sumaganad nga aldaw. Okay? Madaw iti Juan 15, 1, agingga 11. Data ti adalin tayo tatanga rabii. Okay? So, no adda iti digital Bible yo, kadagiti cellphone, John chapter 15, 1-11. We know Juan 15, 1 hingga 11. Okay. Well, dito'y kunana, kakabsat, nga ti Diyos isu iti kang runaan nga persona iti biag tayo. Ket kinunana ditoy iti bersikulo 1 kunana, siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ni amak ti agay-aywan. Verse 2, putden na amin nga sanga adi agbunga, ken dalusan na digiti agbungbunga asa nga tapno ad-adupay ti bungada. Verse 3, nadalusan kayon kunana.
Gapo iti panursurok kada kayo kuna ni Jesucristo. Agtalinaed kayo kanyak ket agtalinaedak met kanyayo. No saan kayo nga maikamang kanyak, di kayo makapagbunga. Akas ti sanga asaan ang maikamang iti puon. Siak ti puon ti ubas, da kayo dagiti sanga. Ti agtaeng kanyak ket agtaeng akmet kingkwana. Adunto ti maibunga na. Amen. Tanawanak, awan ti maaramidan nyo. Verse 6. Ti saan nga agtaeng kanyak, maibeleng akas ti sanga ket magango. Maurnong dagiti kakasta sanga ket maipuurda. Verse 7. No agtaeng kayo kanyak, ket agtaeng dagiti saok kada kayo, dawaten nyo ti anyaman akaya iyo, ket maitidto kada kayo. Ano na kaya nga sa wana nga BMW, wenno Mercedes-Benz, wenno Tesla. Okay? Ti ko na ni Apo Diyos, itid na iti kasapulan tayo, hanga dagitay kayat tayo. God will provide all our needs, not our wants. Okay? Of course, we want something better, something good. Ngam na iso, dagiti banbanag, nga makaya dayo itirik na tayo kinaputing Jesucristo, tanapatpateg dagiti banbanag nga misuna, saan nga may kari nga para kanya tayo dagita kakabsat. Aming kuma nga magunod tayo ket iso ti mausar ni Apo Diyos nga mangyesideg kanya tayo kingkwana. So, verse 8. No agbunga kayo iti ado, maidaydayaw ti amak. Ket iti kasta, agbaling kayo nga adalak kunana. Ayaten kayo akas ti panagayat ti ama kanya. Agtalied kayo iti ayat ko. Kas ti panangtungpal ko kadagiti bilbilin ti amak ket agtaengak iti ayat na. Agtalinaed kayo met iti ayat ko, nutong palin nyo dagiti bilbiling ko. Verse 11. Imbagak da ito'y tapno tiragsak ko adda kumakada kayo. So, ket naan-anay kuma itiragsak yo. Verse 11, ulitek, imbagak da ito'y tapno tiragsak ko adda kumakada kayo ket naan-anay kuma ti ragsak yo. Okay. So, nabasa tayo daytan nga verse. Tata, ket rugyan tayo, babaan, iti may sanga sa ludsod. Anya digiti personas nga kasali ditoy nga istorya. Asinno digitoy nga personas. Takada istorya kakabsat ket adda dagiti mawagan nga characters. Aya, asinno ti gimmanap, kada ito nga pwesto, kada ito nga position kasjay. So, anya digito nga personas nga kasali ditoy nga istorya. Umuna ko na, ijay verse 1, siya tipudno nga puon ti ubas. Siya tipudno nga puon ti ubas. Sino dayta? Niya po tayo nga Jesucristo. Okay, so atati umuna nga persona nga kasali dito nga istorya. So verse 1, tipudno nga poon ti ubas isu ni Jesucristo. Kunana, ijay verse 5, siya ti poon ti ubas. Okay, so asino ti kang runaan ditoy nga persona, mamuan tayo, kadagiti sumaganad nga bersikulo nga basaan tayo. So dayta ti umuna, ti pudno nga puon ti ubas, ket isuni apo tayo nga Jesucristo. May kadwa, kunana lang di verse 1, siya ti pudno nga puon ti ubas, ket ni amak, ti Diyos Ama, ti agay ay one. So, adyo may kadwa nga persona, kabsat ket isu ni
Dios Ama. Kuna ni Jesus ti amak. So, isu iti agay-aywan. Isu dayta ti gardener, isu ti hardinero, isu ti taltalon, isu ti man-manage iti intero nga vineyard kunana. So, data ti may kadwa nga persona nga maadal tayo ditoy. So, ti aramid ti Ama, kakabsa, ti aramid ti Ama, ket makita ijay verse 2. Kunana, putden na amin nga sanga, adi agbunga, ket dalusan na digiti agbungbunga sanga, tapno adadupay ti bunga da. Okay? So, introduction lang data kadagitoy talo nga personas. Sino adyo mo na? Ni puting nga Kristo, taiso iti pudno nga puon ti ubas. Pudno nga puon ti ubas. So, damang arod datay ubaw atay sa nga pudno nga puon ti ubas. Ngem ti pudno nga puon ti ubas ket iniaputi nga Kristo. Ti agay-aywan, kadayta nga ubasan nga mauwagan isu ni Ama. Ti Dios Ama. Ken ti may kaalo kakabsat. May kaalo jay verse 5 kunana, ket siya ti puon ti ubas, da kayo, kunana da kayo, dagiti sanga. Sino dagitoy nga mauawagan nga sanga? Si tayo nga namati ken Jesucristo. Okay? So talo nga persona, ti addadta nga makita tayo nga miyembro daytoy nga kanpaset daytoy nga istorya. So, kasali tayo kakabsat. So, agdengeg tayo nga nalaing, paset tayo. Ti daytoy nga istorya. Napatig daytoy, iti pagayatan ti Dios kada tayo nga sangsanga. So, sino dagiti sanga? Si tayo nga Kristiyano. Nga aming nga tattao, okay? Dagiti aming nga tattao kabsat ket magudwa. Maysa dagiti saan nga paset iti sanga iti pudno nga puon ti ubas. Adi may kadwa ket dagiti pudno nga sanga nga paset iti puon iti ubas. Ket ti pagayatan ti Dios kadagiti sangsanga. Si tayo nga Kristiyano ket agbunga tayo iti ado. Agbunga tayo iti ado. Tapno magunod ti panagbunga tayo, tapno magunod ti pagayatan ti Dios may panggep ti panagbunga tayo iti ado, aramiden ti agay-aywan. Sino ti agay-aywan? Ti Dios Ama. Nga dalusan na tayo, tapno agbunga tayo iti ado. Okay, so na-introduce tayo nagi talo nga personas nga kasali dito yung istorya. Umuna ni Jesucristo, iso ti pudno nga puon ti ubas. The vine, the true vine. May kadwa, asinno iti mga aywan. Kadayta nga ubasan, iti Dios Ama. Asinno mat dagiti sangsanga nga naikabit, ijay pudno nga puon ti ubas, kakabsat. Si tayo. So, di yung makita, ti kinapatag, iti pwesto tayo nga addadtoy niya po ti Jesucristo, addadtoy ti Dios Ama, na isali tayo. Si tayo, dagiti sangsanga, iti pudno nga puon ti ubas, nga ay aywanan ti Dios Ama. Amen? Praise the Lord. Nagpateg iti pwesto tayo kakabsat. Napateg tayo unay iti Dios. So, kasano tayo nga madalusan? Takunana dito. Kitaan nyo DJ verse 2. Ato'y iti aramid, iti agay-aywan.
Isu ti Diyos Ama kunana, pudden na amin asanga, adi agbunga. Ken dalusan na dagiti agbungbunga asanga tapno at adupay ti bunga da. Okay? So, anya aya iti responsibilidad iti Diyos Ama nga mangay aywan iti ubasan. So, iti verse 2 nabasa tayo nga ti Diyos Ama nga mangay aywan pudden na amin asanga adi agbunga ken dalusan na dagiti agbungbunga asanga tapno adupay iti bunga da. Okay. Dagitoy iti responsibilidad daytoy nga mauwagan nga mangay aywan kadaytoy nga ubasan. So, tulungan dak ibagak ti English wenno Ilocano itidyo dagiti translation ti Ilocano tapno mas maawatan tayo. For example, ti maysa nga responsibilidad iti Dios Ama nga isu ti mangay aywan ket isu iti mangsibog. Mangsibog kadagiti mulmula dagiti ubas ket ti panang sibog na kakabsat ket saan nga tedted laeng no di nabuslon nga panangisibog na iti danom tapno agay ayat dagiti ubas dagiti puon ti ubas nga mangsagepsep kadagita nga dandanom tapno dumakkel ken pumintas na usbong iti panagdakkel dagitoy nga ubas. So, may nga responsibilidad iti agay aywan nga isu ti Dios Ama ket watering the plants. Okay? So, sibsibugan ni Apo Dios Ama dagiti mulmula nga ubas nga dagiti anak na dagiti namati ken Jesucristo ket nairaman da dijay ta isuda nga rod iti sangsanga. So no masibugan ti poon iti ubas kakabsat sagepsepen dayta nga pudno nga poon ti ubas dagita nga dandanom nga adda iti napnuan nga subsustansya tapno mapapigsa mapadakkel iti puon mairaman met dagiti sangsangan. Okay? So, watering agsibog. May kadwa kakabsat nga responsibilidad daytoy nga agay aywan. Ket agi mangited iti fertilizer. Okay? Fertilizer. So, ti panang fertilize na kadaytoy kakabsat ket precise. Eksaktohan lang ay bato na nga kasjay, ibeleng na nga kasjay, wenno ipato na di nga to di fertilizer no di ijay mismo nga puon. Ijay mismo nga puon ti pangi bukbukan na dayta nga fertilizer. Amo iti Dios Ama ti raramiden na may panggap iti responsibilidad ng agaywan kadagiti mulmula nga ubas. So, i-fertilize na amin dagitoy nga ubas. Daytoy fertilizer ket mangted iti nutrients, sustansya. Saan laeng nga ti danom, no di fertilizer pay ket no pagraramanam amin isuda at adon iti sustansya nga magunod daytoy nga ubas, puon ti ubas ket dumakkel pumigsa tumibker daytoy nga puon ti ubas ket amin dagiti isang sanga nga naikabit ijay puon ti ubas kakabsat ket dumakkel damet. Okay? May kaalo nga responsibilidad ti gayaywan agi-spray iti insecticide. Agi-spray iti insecticide. Muyo uri kamulmula pay laeng iti ajay
tarong, wenno parya, wenno pechay, wenno agitay papaya, kajay. Uri anya nga maimula, hanga pilpilyen dagiti kwa, dagiti bugs, dagiti igges, nga perjinda dagiti kwa mula, basit, kamulmula, wenno dakkelen, awan pilpilyen dagitoy nga kabusor. Iso nga importante, dayta nga banag iti panag-spray kadagiti insecticide. Oray basit pay ket adda dagiti time nga ammo iti gayaywan no isuna nga spray iti insecticide. Ammo na no nga fertilize isuna. Tapno balance iti mauawat daytoy nga puon ti ubas kadagiti sustansya nga kasapulan na. So ag-spray, ag-fertilize, ag-sibog. Okay, no ag-spray ka, hanga talapang isi-spray ang mga kuano di ikuha mo nalaing ijay puon, ijay kayo na, dagiti sangsangana, dagiti bulbulong na kasjay. Baling ang may spray namin jay tapno saan nga kapten iti sakit. Ket dumakkel da, handang matay nga nasapa. May kaupat, kakabsat, ket adjay word nga aeration. A-E-R-A-T-I-O-N. Aerate, kaya nga sa uwan ket paanginan. Paanginan. So dajay cultivate dajay daga, ijay glawlaw iti puon. Cultivate dajay daga nga aglawlaw jay poon kakabsat tapno ma-pulverize dayjay ma-cultivate tapno sumrek iti dagiti aglabas kanu mo nagti oxygen ken carbon dioxide tapno sumrek uray dagiti fertilizer uray dagiti insecticide nga masapol nga sumrek ijay ken dagiti danom nalakang nga sumrek ijay daga tapno maabot na dagiti ramramot tapno dijay ti pangsepsepan daytoy nga puon ti ubas kadagiti nga sustansya nga maited ngemno natangken dayta nga daga around winaglawlaw kadayta nga pudno nga puon kakabsat awan ti sumrek nga fertilizer awan sumrek nga danom nga daman sa gibasit lang or insecticide nga mabalin mga spray di jay ket saan nga sumagapsep iji daga. So masapol nga i-cultivate mo around dita poon. Tapno ma sagapsep nga nalaing dagiti importante nga banbanag nga masapol daytoy nga mula. And then siyempre no agbaybayagan agtubo dagitay ruruot. Agtubo dagiti ruruot. Kunam ke, unang nga mamangay mula dahil ko, agay aywan dagita nga ruot. Kastama dagi sinarita ni Apo Diyos. Nga da tares and the wheat. Idi nagmula iti wheat, dahil farmer, iti rabi napanmo dahil demonyo nga napan nagiwaras iti kwa. Iti bukal dagiti kwa, dagiti ruruot nga makaperde. Kastamet ditoy nga istorya. Isong masapol nga pag-uten dagiti ruruot. Tamakiinago dagiti ruruot, ti fertilizer, ti danom, ti sustansya, makiinagaw dagita. Kano dumakkel da, basit ti masagapsep daytoy nga poon. Ket basik met ti maited na kadagiti sangsanga, basik met ti bunga nga makita, iso nga masapol, daytoy agay aywan, nga ti Diyos Ama nga bag-uten na amin dagitoy nga ruruot kakabsat. So no nalinis, di nagpintas, taawan ti kaagaw, dagitoy nga mulmula, kadagiti sustansyang masapol da, iti panagbiagda. Okay? Tata, lalalo no
Lalo no kamulmulang pailaan ket nakapudpudot, di ka di masapol tengay iti linong na. Linungan na dajay basit nga mula. Dagiti kamulmula linungan na tapno ang nga malaylay ang nga madry unay. So kasta ti aramiden na. Tatano damat dagiti banbanag nga dingdingwen nga umasideg kasjay. Di inarab da dyan, kinanda nawanan. So nga teramiden na pa yung may isang mga ikabil iti alad. Dati iti fence. You have to fence it around. Masapol nga ikabil tayo dahil alad. Tapno hanga makasik dagiti baboy, dagiti pato, dagiti nuang. Handa nga sumurik ijay. Tapno agiti mula ag tubo kan dumakkelda. Tatano da duma, dagito nga mula mat, kat kasladala ag lean over nga kasta. Ta haan nga eksakto dahil kwada, dahil panakamula da, no da duma, so ag lean over da, masapot nga i-jack up. So ang kanay nga dadta dahil agay ay one, tapno mapatader na. Mabali mo nga ikan itikayo, wino bislak, tapno tumakder dahi nga mula. Saan lang nga data kakabsat? Into no dumadakkel daytan nga mula ket agrugidan nga agbunga wenno agsabong danto ti busaldan ket adu dagiti sangsanga nga naglalapsat ngem awan ti sabsabong da awan ti busalda awan ti bunga da. So dayjay ti ramiden na ket ajay ti English ko na to pruning. Agikat kadagiti sangsanga nga nakadado tapno may concentrate dayjay sustansya nga mapan kadagiti mabati nga sangsanga tapno ado iti maibo nga da. Pruning ajay iti responsibilidad kakabsat iti agay aywan ket nagasat tayo taay aywanan na tayo iti Dios Ama. Nagasat tayo kakabsat tanay i-engraft tayo dijay pudno nga puon iti ubas nga ni Hesus Kristo. Nagasat tayo taadda iti Diyos nga isu ti mga aywan kanya tayo. Adamat ti Diyos nga isu iti nakaisalyan tayo. Ket nagkaykaysa tayo kingkwana through engrafting na mula tayo iti pudno nga poon iti ubas babaen iti pamati ken ni Hesukristo. Okay. So dagiti sanga si tayo nga namati tatta anya iti pagayetan ti Dios may panggip kanya tayo nga agbunga tayo iti ado. Taday talang iti pamuspusan tapno maitanok iti Diyos Ama kanya tayo. Okay, tandaan tayo dayta nga ti Diyos iso iti kangrunaan nga makaitid kanya tayo iti bilig ken gundaway nga agbunga iti ado may panggap iti espiritu. So, tapnog bunga tayo ajay imbagak nga responsibilidad iti aywan aramiden na amin kanya tayo dayjay. For example, anya dagi aramiden na agsibog, agfertilize, ag-spray insecticide, kalium dayjay around the trunk, cultivate mo dayjay soil, tapos bagutem dagiti ruruot, tapos may kabi katilinong, masapol no napudot, ikam iti alad, winno tungkudam tapno hang matumba ken iprun mo. Ikat mo dagitay hang masapol nga. Aji tiramiden iti agayaywan nga ni Dios Ama tapno matungpal iti pagayetan ti Dios kanya tayo nga agbunga tayo iti ado bayat ti panagbiag tayo iti daga. Ket ti panagbunga nga ibagbaga ti Dios kanya tayo kakabsat ket saan nga nagdakkel ti balay ko hanga bunga data kakabsat. Ni nagpintas yung kotse, hanga bunga data. Ni nagpintas trabaho,
hanga bunga data ta amin dayta ket parabol ti Dios nga inted naking katapno iti biag mo ket at adupay ti gundaway mo nga makapagbunga ta according to Galatians 5:22 to 23. Kung ana di English, dahil iti fruit of the Holy Spirit, which is love, joy, peace, patience, gentleness, goodness, meekness, faith, and self-control. Dahil iti kinasawon nga bunga kakabsat, tano, napnuan tayo, iti bunga ti Espiritu Santo kakabsat, uray na gado ti parikot, uri adu ti basol iti sang lubungan, masusuro tayo gapo tadayta nga bunga, ti Espiritu Santo ket isu iti mangted kanya tayo iti bileg nga gayama agaramid iti nasayaat nga kang kanayon. Nuhaan tayo nga agbunga ti Espiritu Santo gaputa ti Espiritu Santo ti Dios kakabsat ket saan nga talinaed kanya tayo nga isu iti mga idaulo ti biag tayo ta si tayo metten iti mga idadaulo ti biag si tayo ti masurot hanga ti Espiritu Santo hantay nga makabunga nga kas kinuna iti sarita ti Dios nga maitanok ti Dios no adu iti bunga iti biag tayo. So nga si tayo nga namati, si tayo dagiti sanga pupuuten tayo kakabsat nga tipudno nga bunga ket dagiti na espirituan nga banag. Adu dagiti banbanag kakabsat nga mabaling nga mausar tayo iti pinagserbi ti Dios. Kas ti balay, ito tayo kanya na, tapno ipausar tayo kini Apo Dios. Tada ito'y nga, sanikwa ko na ni Apo Dios, mabasa tayo tumamdama, no awan ti Dios, awan pulos ti maramid tayo. So, no awan ti Dios. Ato'y balay, ato'y daga, ato'y sakay ko, aming sanikwa, kakabsat, ipagpanagkal ko nga syakti nangalala dagita, nagunod ko amin dagita, babayan iti sariling sikap ko. Wan mabaling nga kastakabsat, ngam ti pagtungpalan dayta nga panunot ka impyerno mo inapay, dagiti mawat ka nagtalik ka na puting Jesucristo. I-recognize da nga amin nga adda kenyada ket nagtaod laeng babaan iti grasya iti Dios. Without God, the Bible says we are nothing. So kasano tayo nga agbunga? Muna, masapol nga, madalusan tayo. Dalusan ti Diyos, iti biyag tayo. Kasano tayo nga madalusan? Verse 3, kunana, nadalusan kayong gapu iti panursurok kada kayo. So, ti panagdalus gayam ti Diyos, kanya tayo, nga sangsangakit, babaan ti panursuro iti Diyos, babaan iti sarita na. No ti tahong nagbabasa ti sarita ti Diyos. No ti tahong nagdengdengeg ti sarita ti Diyos. No ti taho saan na nga ipangpangag iti sarita ti Diyos. Wenno saan na nga suruten iti sarita iti Diyos. Kakabsat, saan tayo nga madalusan? Ti panangdalos ti Diyos kanya tayo kuna ti Diyos. Basahet ijay verse 3. Iti John chapter 15 kunana nadalusan kayon gapo iti panursurok kada kayo. Kasano tayo nga madalusan? Babaan iti sarita iti Diyos. Ket no madalusan tayon, adda ti gundaway tayo nga agbunga. Ket sapi ko matagbunga tayo ti ado, kasano tayo nga agbunga nga rod. Kunana di verse 4, agtalinaed kayo kanya, ket agtalinaed akmet kanyayo. No saan kayo nga may kamang kanyak, di kayo makapagbunga, akas ti sanga saan nga may kamang itipoon. Verse 5, siyak ti poon ti ubas, da kayo dagiti sanga, ti agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet, kingkwana, adunto iti maibunga na. Amen? So agtaeng tayo ti Diyos, agtaeng met ti Diyos kanya tayo, babaen iti panursuro na, nga adda kanya tayo, ket agtulnog tayo, agdengeg tayo, suruten tayo, aramiden tayo ti bagbagana, takon na ti Diyos, adunto ti maibungayo.
And then, inay na tano awanak, awan iti maaramid yo. No awanak, kunana awan iti maaramid yo. Nako, di ka di nakamamak dayay. No kaspangrigan, ti panunot tayo ke adater aramidin tayo, nga maaramidin tayo mat iti bilig iti lasag. Si taylaan. Nga pudno nga ti Diyos, ti graramid tano, adda ti basol kanya tayo. No basol tayo, basol ti ngiwat, basol ti aramid ti ima, basol ti panunot. Ket saan nga maitanok ti Diyos ijay? Kasano tayo ngagbunga? Masapol nga malinisan na tayo ti Diyos, babayan iti sa sarita. No saan tayo ngagnad ken Kristo, niya ti pagsaadan tayo. Kuna na di verse 2, put den na amin nga sanga, adi agbunga, ken dalusan na dagiti agbungbunga, asa nga tapno, adupay iti maibunga da. Tati saan nga agtaeng kanyak, maibeleng, akas ti sanga ket magango. Maurnong dagiti kakasta, asa nga ket maipuor danto, kunana. So, kakabsat, sa balintong aldaw, ti panang discuss ko kanyayo, dagitoy, nang runa da ito'y kasano dagiti maipaton, di jay kwa, nga mapuuran, anya nga talaga ti kasasada, danto iti may sangal daw nga ilawlawag ko dayta. So, ijay verse 7, kunana, anya ti kayat na nga sawen ti agtaeng ken Kristo. Takuna ni Apo Diyos agtaeng kay kanyak, agtaeng amit kanyayo. Kung na ikamang kayo kanyak, kat adda kayo kanyak, agbunga kayo, kunana. So, anya ti kayat nga sawen ti agtaeng ken Kristo. Verse 7, no agtaeng kayo kanyak, kunana, kat agtaeng dagiti saok kada kayo. See? Naglatak, di kakabsat ko na nga, no agtaeng kayo kanyak, ket agtaeng met dagiti sasaok kada kayo. So kakabsat, naglawag ditoy nga ti pagsasaritaan ditoy ket ti sarita ti Dios. Hangasan sanikwa. Haan nga iti bileg ti maysa nga tao ta. Si tayo amin mabalim mo ti garamid ti balay mo, mabalim mo ti agtariman ti kotse, mabalim mo nga garamid ti amin. Bumanang ka, ngam ko na niya Apo Diyos, nuhaan nga agnanaed iti sarita king ka. Kunana, saan ka nga agtaeng kanyak? No agtaeng tayo iti Diyos, kaya nga sa uwan ay ayatin tayo ti sarita na. Saan lang nga bakbasaan, han lang nga dingdinggan, minusursurutan, no di waragawag tayo pa'y. No pudno nga, agtaeng iti sarita kanya tayo, tungpalan tayo iti ibaga ti Diyos. Kasano nga, mapadayawan iti ama kanya tayo, nga sanga, nga sali, na ikabit, iti pudno nga poon, iti ubas. Verse 8, kunana, no agbunga kayo iti ado, may daydayaw ti ama. Hanimbaga nga no agbunga kayo. No di kunana no agbunga kayo ti ado. No agbunga tayo ti ado kunana may daydayaw ti amak. So kabsat kasano la daytan nga agbibiyag tayo ngayon aldaw. Ti pampanunot tayo kat serbi ang magkinapo, mapana mo simbaan, agdengdeng nga amat iti sermon, adupay iti radyo nga dengdeng adupay iti TV nga buybuyag, nga may panggap ijay. Kapsat ti kunana ditoy, nagbunga kayo ti edo, mapadayawan nyo iti Diyos Ama. So, no agbunga tayo, ti kaya nga sa uwan, kakabsat ket agtaltali na tayo iti sarita ti Diyos. Agdingdingag tayo, agbabasa tayo, agad-adal tayo, aramiden tayo, agtultulnog tayo,
kadagiti amin nga mangmangag tayo, mabasbasa tayo, madadal tayo, masusuro tayo, ken iwarwaragawag tayo iti sarita na. So, kakabsat, ti panagbunga, ti ado, makaitid dayaw iti Diyos. Ngam saan tayo, nga agbunga, no haan ngagtaltalinaed iti sarita ti Diyos kanya tayo. Ijay verse 8, part B, kunana, anyamet ti pagbanagan tayo nga agbunga. No, agbunga tayo ti ado. Anya ti mapasama kanya tayo, no, agbunga tayo ti ado. Muna, madaydayaw ti Diyos, Ama. Ngam kunana to'y ti kastag, baling kayo nga dalak. Agbaling kayo nga dalak. So, hanlang nga dadya pa nagsimba kakabsat. Winupapan tayo agsimba, saan lang nga dadya pa nagigim tayo ti Biblia nga mapan, saan lang datay mangitid tayo iti parte tayo, nga tithes, wino offering, wino gaten tayo ti prayer meeting, gaten tayo ti Bible study, wino mangtid tayo ti mission. Kakabsat, tikang ronan, kadi pa nagbalbaliw iti biyag tayo. Asino ka diti awang basol na kanya tayo? Awang pulos, si tayo aming man nagbasol. Okay? Awan ti karbangan tayo nga mangusga o resin no. Tanong nang usga ka, iti sabaling nga tao, ni Apo Diyos ti mangusga king ka. Sungahan tayo nga mangusga, tadabasol tayo man. Ken bayadan ti tumunggal may isa dagiti basol nga naaramid da. Bayada mo ti basol ko, sungbatan nyo mo ti basbasol yo. Isu nga, panunutin tayo dahil iti kabsat. Tipod no, ngagbalin nga adalan ni Kristo, ket agtaltel na ed iti sarita, iti sao ti Diyos, kingkwana, ket agtulnog. Kadigito'y nga pamagbaga ti Diyos. So, anyamet, ti pagbanagan tayo, no, agbunga tayo ti ado, kunana. Umuna, agbalin tayo nga adalan ti Diyos. Okay? So, no awang bunga tayo, adalan na tayo ng Apo Diyos. Kunana, no, agbunga kayo, madaydayaw iti Diyos Ama, ket tikasta, agbalin kayo nga adalak. Kunana, verse 9 and 10, agtalinaed taypay iti ayat ni Kristo. So, adya iti may sapay nga mapasama kanya't agtalinaed tayo. Hantay lang agbalin nga pudno nga adalan ni Kristo, ti Diyos, agtalinaed tayo pa'y iti ayat na. Sabali di mga ibang agtalinaed tayo ken Kristo. No, di agtalinaed tayo iti ayat na. In verse 11, kunana, adda kanya tayo tinaan-anay nga ragsak ni Kristo. Iso nga nagsaya at kakabsat. Agbaling ka nga adalan, ken agtalinaed tayo ni Kristo kanya tayo, ken naan-anay ti ragsak nga agtaod ken Kristo nga umay kanya tayo. Ken kunana pa ito'y no, agbunga kayo ti ado. May daydayaw ti Ama, ket iti kasta, agbalin kayo nga adalak, ay ayaten kayo akas ti panagayat ti Ama kanya, agtalinaed kay iti ayat ko. Kasti, panang tungpal ko kadagiti bilbilin ti Diyos Ama, ket agtaengak iti ayat na, kunana agtalinaed kayo met iti ayat ko no tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Verse 11, imbagak da ito'y tapno tiragsak yo, adda kuma kada kayo, ay tiragsak ko, adda kuma kada kayo, ket nan anay kuma ti ragsak yo. Kakabsat, ito'y tayo nga agwakas, kada ito'y nga adal, katsapay kuma nga sumagapsep da ito'y nga adal, nga iti nabunga nga biyag, ket gapulaan iti Diyos Ama, nga agayayat kanya tayo, kinti Diyos Anak nga nangitid iti biyag na kanya tayo. Ket sapay kuma, taagtalinaed tayo iti sasauna, tapno agtalinaed iti ragsak na, kanti ayat na,
kanya tayo. Dayta iti kang runaan ken kangatuan nga magunod iti maysa nga Kristiyano iti biag na babaen iti nabunga nga panagbiag na ditoy daga. Tanno nabunga iti biag tayo kakabsat, may itanok ken madaydayaw ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket dayta iti kapintasan takunana ni Apo Dios no maingato ak kunana. No madaydayaw ti Dios, no maingato iti Dios kunana ket awisen na amin nga agtalik king kuana. Ket isu daytan agbalin tayo nga nabunga ta adu iti tao nga maawis tayo nga agtalek ken Kristo nga maisalakan ken agbalinto nga pada tayo nga anak ti Dios ken agbalin nga sanga nga naikabit idtapudno nga puon ti ubas nga ay aywanan iti Dios Ama. Sapay kuma ta idtoy nga biag kakabsat ket agbunga tayo iti adu tapno madaydayaw ni Apo tayo nga Hesukristo ken madaydayaw ti Dios Ama nga gayayat kanya tayo. So kakabsat agyamanak iti dayo ito'y tata sapay kumata agawid tayo nga napnuan iti namnama nga saan nga gamamak uray kasano kapeggad iti agdama nga panawen. Tati Dios tayo nga nagkari nga dumteng to ti aldaw nga awan ton liday, awan patay, awan ami nga parparikot, sakit ti ulo, sakit ti bulsa, sakit ti puso amin maikat to dayta. Tagnay tayo nga nanayon jay sibay na awan ton liday ket agnanayon tayo nga agtalinaed ijay langit si tayo nga namati ken kuana. Bayat ko mati panagnaid tayo dito'y dagakakabsat ket agbunga tayo iti adu babaen iti panagtalinaed tayo iti sasarita ni Apo tayo nga Hesukristo. God bless you all. Agyaman na kakabsat. So, ipaed tayo dagiti mata tayo. Agdumog tayo ken nagkararag tayo. O Diyos ka man nakabalin, ibiling ko daytoy nga worship service kenyayo. Sapay ko o Dios nga agtalinaed. Daytoy nga susuro kadagiti puso mi, ti puso dagiti kakabsat, ket isu ti mangbalbalyo kanyami, tapno makita mi iti kinapateg, iti panagnaed mi, panagtalinaed mi, panakaikamang mi king ka, ken iti panakadalos iti biag mi babaen iti sasaritam, tapno agbunga kami iti adu, ket maidaydayaw ti Dios Ama, bayad ti panagbiag mi idtoy daga. Agyaman kami unay o Dios. Dawaten mi amin daytoy tinapateg ken nabilig nga nagan ni puming Hesukristo. Amen. Amen. God bless you all. God bless you and your families. I will see you on Thursday. I'll be there Thursday next week. Okay? October 7. Aloha. Bye-bye.